welcome back once again in the HD tutorial, A Learner Forever. Today we will be going to discuss the next one sensor, that is the optical sensor. The name is LDR. चला तर विद्यार्थी मित्रांनो, पुन्हा एकदा आपण सुरू करूया आपल्या अभ्यासाच्या सुंदर प्रवासाला. या ठिकाणी LDR म्हणजे लाईट डिपेंडंट रेजिस्टर. हा एक पॅसिव्ह सेन्सर आहे ज्याच्यामध्ये एक्सटर्नल एनर्जी आपल्याला द्यायला लागते तो कंडक्ट करण्यासाठी. LDRचं दिस इज द सर्किट सिम्बॉल ऑफ LDR. या ठिकाणी रेझिस्टन्स हा LDR म्हणजे लाईट डिपेंडंट रेझिस्टर. जसं लाईटाची इंटेन्सिटी जास्त होत जाते त्याप्रमाणे एक तर रेझिस्टन्स कमी होत जाईल किंवा जास्त होत जाईल. या पद्धतीने हे LDR वर्क करत असते. LDR मध्ये ज्या वेळेस डार्क कंडिशन असते तर जो पण काही रेझिस्टन्स LDR ऑफर करतो त्याला म्हणतात डार्क रेझिस्टन्स. ज्यावेळेस त्याच्यावर लाईट इंटेन्सिटी पडते त्याचा रेझिस्टन्स हा डिक्रीज होत जातो, म्हणजे हा कोण आहे NTC निगेटिव्ह टेम्परेचर कोएफिशियंट टाईपचा LDR आहे. LDR यूज करताना वेगवेगळ्या टाईपचं मटेरियल आपण यूज करतो, जसं कॅन्डियम सल्फाइड, कॅन्डियम सलानाइड, लीड सल्फाइड, लीड सलानाइड. हे वेगवेगळ्या टाईपचं मटेरियल आपण त्या ठिकाणी वापरत असतो. LDR बघताना याच्यामध्ये लॉंग, नॅरो, थिन टाईपचा LDR आहे, फोल्डेड टाईपचा LDR आहे. हा त्याचा सर्किट सिम्बॉल आहे. या ठिकाणी ही जी लाईन दिसते आहे, दिस इज द coated material which is used at that place. Then the main disadvantage of LDR is that the resistance of semiconductor material is a change even when the temperature is also get change. आता विद्यार्थी मित्रांनो, यामध्ये आपण LDRचं ॲप्लिकेशन बघताना आता हे LDR हे कुठं वापरायचं बरं? आपण LDR म्हणजे काय? ऑप्टिकल सेन्सर. ऑप्टिकल म्हणजे काय? देअर सेन्सिटिव्हिटी इज डिपेंड अपॉन द सनलाईट. नाव वेअर इट इज यूज. समजा लाईट पडला, लाईट जर पडला तर आपले स्ट्रीट लाईट ऑन झाले पाहिजे. आपले जे स्ट्रीट लाईट्स आहे ते ऑन झाले पाहिजे. ज्यावेळेस सनसेट होईल त्यावेळेस लाईट ऑन व्हायला पाहिजे आणि जेव्हा सनसेट होऊन जाईल त्यावेळेस लाईट ऑफ झाले पाहिजे. तर त्या ठिकाणी आपण LDR हे यूज करू शकतोय. खूप साऱ्या विद्यार्थी मित्रांच्या घरी वॉल क्लॉक असेल, बरोबर. त्या वॉल क्लॉकमध्ये काय होते, टोल पडत असतात. समजा दिवसाच्या टायमाला टोल पडतात, रात्रीच्या टायमाला टोल पडतात का? नाही. मग ते कशामुळे होते? या LDRच्या ॲप्लिकेशनमुळे होत असतं. तुम्ही ते तुमचं वॉल क्लॉक बघितलं असेल तर त्या ठिकाणी ही सिस्टीम आपण यूज करताना बघितलेली आहे. ओके. नाव त्याच्यापुढे अजून LDRचं ॲप्लिकेशन काय आहे? सोलर ट्रॅकिंग सिस्टीमसाठी सुद्धा आपण LDR यूज करतो. चला तर विद्यार्थी मित्रांनो, वन बाय वन पुन्हा एकदा आपण बघूया. Optical sensors are based on the effect of electromagnetic radiation of the material and are used frequently in the instrumentation. LDR is very commonly used optical sensor show the resistance change in the intensity of light. यामध्ये LDRचे LDRचा resistance लाईटच्या इंटेन्सिटीवर डिपेंड असतो. The principle of LDR is that the conductivity of a material is a change with the radiation intensity. यामध्ये LDRची कंडक्टिव्हिटी ही radiation intensity नुसार चेंज होत असते. The change in conductivity produce the change in the resistance. In other words, the resistor is depend on the light intensity. यामध्ये दुसऱ्या भाषेत जर सांगायचं म्हटलं तर रेझिस्टन्स हा कशावर डिपेंड असतो? लाईट इंटेन्सिटीवर डिपेंड असतो. Therefore, LDR is also called as photoconductor or photoresistive device. What is the working principle? LDR are made up of the semiconductor material. LDR हा semiconductor material पासून बनवलेला आहे. When the LDR is dark, the resistance is very high. This resistance of a photoconductor for the zero luminance is known as the dark resistance. विद्यार्थी मित्रांनो, तुम्हाला असं विचारलं जातं, what is the dark resistance? LDR offering the resistance during the dark condition, this is known as dark resistance. When the light fall on that, the resistance is going on decreasing. ज्यावेळेस लाईट इंटेन्सिटी त्याच्यावर पडते त्यावेळेस त्याचा रेझिस्टन्स डिक्रीज होत जातो. It is because the semiconductor material is exposed on the light and electromagnetic radiation, the photon are absorbed by the material. These photon excited the electron and this electron contributed the conduction. More number of the photon, the more number of the excited electron and hence the conduction. Thus the conductivity of a material increases with the light intensity. In other words, the resistance of material decreases with the light intensity.
Thus, the resistance of a semiconductor material is the inverse function of a light intensity. या ठिकाणी आपण आता बघितलं का रेझिस्टन्स LDRचं जे रेझिस्टन्स आहे तो लाईटच्या इंटेन्सिटीच्या इन्व्हर्सली प्रोपोर्शनल आहे. Further, the resistance change with the light intensity is converted into voltage using the current source and the simple bridge circuit. The typical characteristic of LDR is shown in the figure. It is the graph of variation of a resistance with the intensity. It shows the variation is non-linear and inverse. The resistance variation depend upon the material used, dimension of the LDR, and its geometrical construction. The value of the dark resistance is also depend upon the LDR material. The varies from the hundreds of ohm to the several mega ohm for these various types. Okay, light intensity, the wavelength of a light intensity is depend upon this formula as C divided by G. Lambda stand for the maximum wavelength, H stand for the Planck constant, C is the velocity of light, Eg is the semiconductor material gap. Okay, which kind of the material is used? We use the candium sulfide, candium selenide, lead sulfide, lead selenide. This is the construction. There are the typically very large resistance is not desired to the practical application. The folded LDR is the large surface and the minimum resistance they are usually prefer. This type of the resistor we use. So what kind of the question they ask? Explain the LDR on the basis of the following point. Working principle. As a working principle कशावर डिपेंड आहे? लाईट इंटेन्सिटीवर डिपेंड आहे. लाईट इंटेन्सिटी वेवलेंथ लॅम्बडा इज इक्वल टू HC अपॉन G. ओके. देन कन्स्ट्रक्शन. आता कन्स्ट्रक्शन मध्ये लॉंग, नॅरो, फोल्डेड, थिन हे आहे. देन सर्किट सिम्बॉल यावरती पण विचारलं जातं. कुठल्या टाईपचं मटेरियल आहे ते पण विचारलं जातं. तर विद्यार्थी मित्रांनो याच्यावरती हा प्रश्न बऱ्यापैकी आपल्याला बघायला मिळतो. नंतर याचं डिसएडव्हान्टेज काय? LDRचं रेझिस्टन्स इज ऑल्सो गेट चेंज ड्यू टू द टेम्परेचर इज ऑल्सो गेट चेंज. हा तर ऑप्टिकल सेन्सर आहे त्यामुळे टेम्परेचरमुळे तो चेंज होता कामा नाही. सो so detecting the change is due to only the light intensity. It is necessary to operate the device with the control temperature. ज्या वेळेस आपण LDR यूज करत असतो त्यावेळेस त्याचं ऑपरेशन यूज करताना कंट्रोल टेम्परेचरचं इन्व्हायरमेंट असलं पाहिजे. दिस इज द लिमिटेशन ऑफ द LDR. थँक्यू सो मच ऑल ऑफ